Komandante Polísia Nasionál Timor-Leste, PNTL, Munisípiu Viqueque, Superintendente Polísia António Rego Fernandes hateten, PNTL kaptura ona suspeitu inisiál SX, ne'ebé oho vítima Deolindo Pinto, iha aldeia Manihat, suku Karaubalu, postu Viqueque Vila, Munisípiu Viqueque, iha loron 8 fulan Dezembru tinan 2025. Nia haktuir kazu agravadu ne'e mosu hahú husi haksesuk malu entre família uma laran, hanesan oan no aman, maibé ikus mai suspeitu SX tama vítima aman rasik iha parte kakorok, rezulta vítima mate fatin, depois suspeitu foti minerai, rega tan ba vítima nia leten hodi sunu. Husi fatin akontesimentu, depois ita promove hela kazu ne'e ba Ministériu Públiku, depois através ba iha tribunál. Depois vítima ita halo hela transporte ba iha Dili, depois halo prosesu autópsia. Depois loron balu tuirmai, depois vítima ninia isin mate, ita transporte fila fali ba entrega ba família, depois hodi apoiu tuir tradisaun iha ne'e. Ne'ebé foin daudauk iha dia 15 Dezembru foin daudauk, ita-nia tribunál hasai ona mandadu detensaun ninian, ne'ebé ami bazeia ba mandadu ida-ne'e, depois hodi buka. Buka iha Viqueque laran, tuir informasaun katak nia iha Viqueque laran, ita buka hela iha ne'e, nia mós la iha. Depois horisehik, horikalan mak ita hetan fali informasaun husi ita-nia komunidade intelijen sira katak suspeitu ne'e nia paradeiru iha Dili. Tanba ne'e maka horikalan ita kontaktu ba Komandu Jerál, i ba iha kolega sira iha Dili. Depois para buka hela suspeitu ne'e, i suspeitu ne'e ho inisiál SX, nia paradeiru ne'e iha Bairru Pite, suku Bairru Pite. Ne'ebé ita-nia komunidade intelijen persege iha fatin ida iha suku Bairru Pite, depois ohin dadeer-saan sira persege, depois kaptura, ita kaptura ona, depois daudaun ne'e suspeitu iha Komandu Munisípiu Dili, i ohin dadeer-saan, i ha'u fó ona orden ba ita-nia investigadór sira iha ne'e, depois desloka ona ba Dili, depois hodi transporte fila fali, hodi lori fila fali suspeitu ne'e mai iha ne'e, depois ita halo prosesu ba iha tribunál. Ha'u hanoin ha'u relata tiha ona iha semana kotuk liubá, kronolojia ne'e hanesan parte família, ne'e hanesan haksesuk malu família, depois iha molok akontese ne'e, iha ona ameasa. Iha ona ameasa ba vítima, maibé ita-nia parte autoridade balu iha ne'e la pasa informasaun ba parte seguransa nian. No fim, ameasa ne'e realmente nia halo duni asaun. I rezulta ita-nia vítima hetan duni tan, depois maka rega minerai, depois nia sunu kedas iha fatin akontesimentu. Ne'ebé problema ne'e ita halai fila fali ba problema partikulár entre tanba suspeitu ne'e mós la'ós ema seluk, maibé hanesan nia oan. Karaubalu, fatin ida naran Orsoren. Ne'ebé iha to'os ida, iha uma to'os ida. Ya, depois de aksesuk malu ne'ebá, depois de suspeitu ne'e tama vítima nia kakorok, depois de ikus mai vítima ne'e mate tiha, depois maka nia fakar minerai ne'e, depois hodi sunu kedas iha fatin akontesimentu. Depois de akontese, depois nia sunu tiha, depois suspeitu ne'e halai sees ho ninia feen. Sira halai sees husi fatin akontesimentu. Ne'ebé ohin dadeer-saan ita asegura ona, depois hodi submete ba prosesu judisiál. La kalkula maibé depois de relata mai ne'e iha tuku 8 dadeer maka polísia hetan informasaun, depois ba iha fatin akontesimentu. Mas akontese ne'e ita kalkula katak ne'e akontese iha tempu kalan. Entretantu, bazeia ba karta autodetensaun iha loron kinta, loron 18 fulan Dezembru tinan 2025, servisu ekipa PNTL ezekuta mandadu detensaun husi Tribunál Munisipál Baucau, ho númeru 0012/25 VQSIC, hodi hala'o detensaun ba suspeitu SX iha prizaun Becora.